Cathiang kan rel lai. Profet Joel cauk dal hnihnak relnak 28 le 29. Cun cu hnu ahcun mi vialte kha ka thlarau ka toih hna lai i nan fapa le hna nan falu le hna nih ka bia an chim lai. Nan tar hna nih mang an manh lai i nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai. Khi ni ahcun salpa hna le salnu hna hmunkhat ah thlarau ka toih hna lai. Lamkaltu pakhat, lamkaltu dal khat, relnak 8. Asinain Thiang Thlarau nan cung i ka tlunter tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judah ram vialte le Samaria ram ah le vawlei cung khuazakip ah ka tette nan si lai. Cathiang kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Nihin hi kan rak theih bantukin Pentecost ni tiah kan ti i cu ni theng te ah ni thaizing mah thangṭhatnak ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh tikah ka lawm tuk. Caan a ka petu Khrihfabu lutlai le ṭuanhawi nan dihlak cungah ka lawm. A voikhatnak bantuk si kan nih Tipil Khrihfabu hi Pentecost hi ni hi kan tuah tuk lo. Sihmanhsehlaw tu van tuah ṭhan tikah fiang ngai, tliang ngai, lungtho ngai in ti ding zong kha ka chim thiam lem lai lo. Sihmanhsehlaw tawinak in fian khawh kan i zuam lai. Caan ka hmuh tikah kaa lawm tuk. Cun Khrihfabu dihlak zong nan cungah kaa lawm. HBA in Khrihfabu ka kir hnu ah Covid si, cun uknak ruang ah si, kan i tong kho hna lo. Caan karlak ah vawlei liamnak i aa ṭhenmi zong tampi kan um. Cun kan i ton ṭhan tikah hin ruah lopi a tar ngai ding i kan ruahmi hna a no tete zong nan um. Kan i thleng ngai, kan i daw ngai hna. Mithmai panh te nan um i ka lawm taktak. Pathian nih lam kan hruai selaw HBC le HBA nih kilvenmi siangbawi te i an kan romi hmunhma cu tuanvo latu bik nan si i tuanbia a ngei zungzal mi si. Hmailei zongah zei bantuk thil kan ton zongah tuanbia tampi a ngei dingmi hmunhma si. Cu tuanbia chungah cun naihniam bik i rian a ṭuantu hi nanmah HBC member nan si. Cu tikah upatnak zong kan in pek hna. Nan thachiat caan tampi um. Cun nan lungret hawi hlei in a theih caan tampi um. Mi kilvennak ah, dangdang kong rianṭuannak ah lungretheihnak a phunphun nan in caan kha um. Zeicah kan ti si cun Pathian nih siangbawi te hmang i ṭuanvo nganpi a hlei in an peknak hna hmun a si i cu chung i khua sami nan si caah mi vanṭha kan si ti kha nan thinlung tu in philh hlah u law thazaang lau law kakip in thlacamnak he hmailei ah kar kan hlang hna lai ti kha hika hin thapek nak bia tawi tein ka langhter. I Khrihfabu nih hin tuahmi puai hi tampi kan ngei i cu kan ngeihmi chungah cun zei hi dah biapi bik tiah ti usilaw Christmas kan ti ko lai dah tiah ka ruah. Hi chan Christmas timi hi cu Khrihfa mi lawng si loin Khrihfa a si lomi hmanh nih khin an i ziak dih cang. An tuah dih. Cun Bible kan zoh taktak tikah Paul chimmi ahcun thawhṭhannak hi um hlah selaw zumtu kan sinak muru hi um lo ti kha a chim caah Khrihfami kan caah cun thawhṭhannak kha a sunglawi tukmi si. I kan sunsak chin lengmang tinak kha si. I sihmanhsehlaw Pentecost timi hi Pentecostal movement kan ti lai. Thlarau lei cawlcanghnak fakpi tha a pemi hna nih hin an tuah ngai, an dirpi ngai. I kan nih hi kan tuah lo nain kan vun tuah tikah hin kan i ziak tuk lai lo tiah ka ruah. Sinain ziak lomi kha ziak i zuam hau. Kan inn pawng ah tar pahnih an i si i nuva a rak report cu an nu nih keimah sinah kan pa hi a tar a khul nuar chin e lo tlau si zeitin dah ka tuah lai ti zei ruangah ka ti a tar chin lengmang hin cu ti mah si cun a ṭha bik mi cu i ziak kha i zuam ka ti mah cun ṭha dih ko lai ka ti mah lawng lawng cu si dang zeihmanh kham lo a tar cang mi cu rem awk zong ṭha lo a zeiti chim zong khan a ranh kho lai lo i a ṭha bik mi cu an nu nih i ziak i zuam kha si. Cucaah cun thil ṭha hi ziak kan i zuam hau. A ṭhami thil hi cu bantuk i kan i ziak thiam tikah tam tampi thlarau lei ah nutling patling kan sinak zong a lang tikah philh lo si law. I tampi a tuanbia zong ka chim lai lo i Israel mi hi puai tampi an ngei ti kha Leviticus 23 nan zoh si cun tampi nan hmuh lai. Puai tampi an ngei. Cu lakah a dotte i an tuahmi puai ah hin Lanhtak puai an tuah i Lanhtak puai cu Egypt mi hna thihlohnak chungin Israel miphun pawl innka tung i tufathi nehnak i luatnak philhlonak ca khan Lanhtak puai an tuah i cu Lanhtak puai in ni 50 tlin tikah khan kan Lai holh ah khin cun thlaithar tin aa ṭial maw? Mirang ah khin Feast of Harvest tiah aa ṭial i rawl rawl ṭuan puai kan ti lai. Rawl rawl ṭuan puai kha an tuah. Cu puai cu an tuah i cu puai an tuah caan ah khan atu i Pentecost ni ti hmanmi hi a rak si kha tuanbia kan zoh te kan hmuhmi ka si. I Bible ca chungah hin nan zoh sia cun tampi nan hmuh lai ca tampi ka chim ti lai lo puai kong kha. Cun ka chim zong ah hin nan nan i hmat kin nan i cinken tuk fawn ṭung lai lo cu. A dotdot i chimmi kha zeicah ca zong nan i ṭial lo kanmah nih he kan rel i note kan lak mi hmanh khi kan philh ṭhan si kaw nan hei ṭhu i nan hei ngaihmi khi cu nan ṭin lai philh tengteng dingmi khi si. Cucaah cun a tawinak te lawng nan philh lo dingmi lawng kha chim ko lai. I cu bantuk puai cu an tuah i cu bantuk puai a hong can tik i thlaithar puai caan i Pentecost ni kan ti lai cu cu caan ah hin khuazakip vawlei cung hin an ra i cu bantuk thlaithar Pathian thangṭhatnak puai kha an tuah ti kha cu tuanbia i kan hmuhmi kha si. I cu puai an tuah lio caan le atu i kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia a cah tami hna Thiang Thlarau nan cung i a phanh tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i vawlei khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a timi hna le Prophet Joel nih a rak chimmi nan fanu nan fapa hna nih mang an manh lai, chun mang an manh lai, khuaruahhar thil tuah lai ti tu ka relmi vialte tlinnak caan a hung phanh ding kha cu ni ah Bawi Jesuh Khrih nih caan hmaan tein Bawi Jesuh Khrih nih hin program a rak suai i a tlin kha cucu lamkaltu pakhat le pahnih chung i kan hmuhmi khan hong chuakmi Pentecost Sunday si ti kha kan dihlak kan philh lai lo. Kei hi Covid nih hin a ka hrawh ngai i ka chim tawn lengmang man Covid nih hin a kan hrawh cio pa pastor hi hrawhmi lakah hin ka van ṭhatnak cu ka phungchim sau kho ti lo. Ma cu a ka hrawhmi phun khat si mu. A cheukhat kan hawi le kan nau le pawl hi a hrawh hna ning hi phungchim sau tuk i thlacam zong sau tuk i lotlau kha si ve. Tawinak ten kal lai, tawinak te lawng ka chim lai. Zeicahdah Pentecost ni hi biapit kan ti si cun a biapi tukmi a sinak cu Bawi Jesuh Khrih nih Thiang Thlarau nan sin i phanh tikah cun Thiang Thlarau nan co lai i ṭhawnnak in nan khat lai ti a rak timi biafang ka si. Biakam hlun kan zoh tikah hin Thlarau ṭhawnnak hi Pathian nih chikkhat a pek ko hna nain a lak ṭhan tawn hna. Tahchunhnak ah Samuel kan ti zong ah sorry, Saul siangpahrang zong kha Pathian thlarau nih a kaltak timi kha nan hmuh lai. Pathian thlarau nih kaltak cang ah khan cun a zeiti hmanh in i lawmh khawh a si ti lo. Cu bantuk dirhmun ka si. Bawi Jesuh nih hin cu thlarau cu nan hmuh lai tiah a ti i cucaah nihin ah Pentecost ni a sunlawi tuknak le zeitik hmanh ah kan philh khawh lo dingmi le Pathian thangṭhatnak ah kan hman zungzal dingmi a sinak cu Pathian thlarau nih zeitik hmanh ah kal ti lo dingin le kaltak ti lo dingin a thlarau a kan pek ni ka si cu. A kan pek caan ka si. Lo kan van ṭha tuk. Cucaah cun nihin Pathian thlarau a co taktak mi hna aa lawm lomi khi cu thlarau nih an kaltak mi hna si lo mu, nanmah nih na lawmh lo sawsawh bia a si. Pathian thlarau nih kaltak mi cu Bible lun ah hin an buai tuk. An buai tuk tikah Saul nunnak zong kan hmuh lai. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau nih hin ah kannih cu pek kan simi permanent a zungzal in pekmi kan si i cu pekmi kan si hi zeitik hmanh ah i nuam tuk ding si ka chim hmanh lai i nan theih cio ko. Vawleicung thil paohpaoh hi thil ṭha kan ton caan um i a kan kaltak caan um ko. Thil chia kan ton caan um i a kan kaltak caan um ko. Uknak ṭha nih a kan fuh caan um i uknak chia nih a kan fuh tak caan um ko i an kal kaltak caan um lengmang ko. Zeihmanh nih a hmun lai lo. Nihin i kan lungfah tukmi thil zong hi a kal caan um te ko lai. Kan i nuam tukmi thil zong hi i nuam tuk hlah, a kal ṭhan um te ko lai. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah a kal lomi cu Pathian nih kan pekmi a thlarau si. Cucu nihin i kan co ni Pentecost ni a sunglawi tukmi si caah a Pentecost ni lawng ka si lo, cu philh lonak in Pathian sinah kan lunglawmhnak a ngan tuk ni kha si ti kha cucu kan dihlak kan philh lo ding ni kha Pathian bia nih kan cawnpiak mi si. A pahnihnak ah Pentecost ni hi kan thinlung ah caamter i kan philh lo dingmi cu A tawinak te kan chim le na cinken khawhnak ding ahcun Bible lungrual i a chuakmi silole Bible lungrual a rawh ni si ti khawh a si. Bible lungrual kha caah kan tuah lai kan tuan lai kan ti khawh tiah lungsau in kan rual lai vawlei ah a lian ngan bikmi kan si lai tiah an ti lio caan ah Pathian a thinhung i an holh thlenter dih tikha an holh thlenter hna i an thinlung zong a ṭhenter dih i ṭhencheunak nangmah do keimah do ka niam do ka sang do timi vialte le i dannak holh vialte kha Thiang Thlarau nih a hrawh dih pakhat ah a ser ni si. Sunglawi tuk mi si. Zacun pe holh phun dang in an holh. Hi caan ah hin ramdang mi vialte an ra ti cu. Peter le zultu pawl dang le zultu tampi cu an i pum ve. Pathian Thiang Thlarau in an khat ciammam i holh phun dang an holh. An holhmi kha lamhla te a ngaimi hna nih cun zu an ri ti an ti nain lam ngan nai te a ngaimi hna nih cun lam nai te a ngaimi hna nih cun e kan theih khawhmi holh pei si tiah cucu an chimmi kha Pathian thluachuah bak si. Nihin zong an kei cu kan holh rih ko lai. A lang hla ti mi cuanh phun, a lang hla ti fiang huaha lo i dir phun nih hin Bawipa sunparnak a langhter bal lo. Thil fiang te i hngalh i theih i zuammi nun cu Bawipa nih thluachuah pek lo um bal lo. Cucu nihin an kan herh tuk ti kha. Holh phun dang in an holh tiah i Pentecostal movement i kalmi hna nih cun holh theih lo ti an ti i ahohmanh nih theih lomi keimah nih thiang tein ka chim serhsat ka si lo a holhmi zong khi ka hal hna tikah kan thei ve lo an ti cu. A holhmi hmanh nih theih lomi mu maka kha hei chia ko si. Sinain Bible nih timi cu miphun dang vialte kha holh phun dang a holhmi ramdang miphun vialte kha an ra i cu tikah thla an cammi siseh, Peter nih thawngṭha chimmi siseh, Pathian lianngannak an langhtermi vialte siseh, cu a rami miphun dang vialte nih cun an dihlak in anmah holh na holh cio ko nain an i thei kho dih tiah a timi ṭhawnnak hi Pentecost ni ah Thiang Thlarau nih a pekmi hna si. Tuchun ah hin kan herh tuk ti kha philh hlah usih. Hakha hi a kan pek chin lengmang ti ka zumh ko. Zeicahtiah cun hlan ahcun thleidannak tampi um, keimah do nangmah do kan phun do ti bantuk. Atu zong ah hin i ṭhitumnak kan van tuah tikah le kan fanu fapa hna halnak kan tuah tikah cun kan nih phun cu kan nih sum cu cu bantuk si kan nih cu cu bantuk phun kan si ti pawl kha a dai ziahmah. Bawi Khrih ah pakhat kan si, kan dihlak unau kan si, zei bantuk phun te an si zongah i theithiam usih, i daw usih timi nun hi Pentecost Thiang Thlarau nih a chuahtermi nun si cu. Cu nun hi Khrihfabu ah tam chin lengmang cun Khrihfabu a dam chin lengmang ko lai. Cuti si lo ahcun keimah do nangmah do ti lungput kan ngei si khan cun khakha cu kan zawtnak kha karh chin lengmang ding si. Cucaah Pentecost ni hi pumkhat kan sinah kan dam ni si. Pakhat le pakhat holh kan i theih ni si. Pakhat le pakhat kan i hmuh thiam ni si. Aa dangmi a niam le sang aa khat te i kan i hmuh khawh ni si. Cucu thlarau pek kan si ni Pentecost he sung to sunglawi tukmi si ti kha Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi kan dihlak kan philh lai lo. Hi Pentecost ni a lang ṭhanmi pakhat cu zeidah si kan ti si ahcun tampi ka ka chim te lo, thlarau ṭhawnnak in an khat i a ti, an tuah khawh bal lomi an tuah a ti. Siko. Na tuah khawh lomi thil tampi um lai, ka tuah khawh lomi thil tampi um lai. Vawlei ah tuah khawh lomi thil tuah khawh i nuam tuk cu. Hohmanh nih an von tuah khawh bal lomi thil pakhat kan tuah cang ah khan cun mi nan kan thei sual lai lo ti kan phang tuk si lo ma. Hal lo chim kan hei ti lengmang ai. Na hal lomi cu chim hlah lo si ko cu ti zong khan an ngai lo. An hei chim lengmang ko. Lo chim. A ruang cu mi nih kan thei na seh lungtlinnak kan ngei. Ka chim duhmi thiamnak pakhat khat kan nun i hong lang tik hawi tuah khawh lomi kan tuah tik a nuam tuk. A ruang minung nunning si. Thlarau lei zong ah hin a tuah khawh lomi kan tuah khawh lomi thil tampi a ummi Pentecost ni cu thlarau an co tikah cun zumtu hna man hi an lung an khuaruahhar. Hi thil zeitindah a can khawh hnga tiah anmah le anmah man hi an i zoh i an khuaruahhar. Nang cu nangmah le nangmah thla i zoh man na khuaruahhar lai lo, na lungdong chin lengmang lai. Zei hlei pei ka si ti lo hi aw na ti lai. Silo. Thlarau umpi mi cu thlalang nih zoh, aya Bawipa na ṭhat ning hi ka cungah ka ti bal lomi thil ka tuah khawhmi hi, ka thiam lomi thil ka thiam khawhmi hi ti i lawmh khawhnak Pentecost thlarau cu cucu kan i lawmhnak si. Cucu thlarau cu tuchun nangmah nih ka herh tuk, na herh tuk, keimah nih ka herh tuk, kan Khrihfabu nih a herh tuk. Khuaruahhar in Pentecost ṭhawnnak an ngeih tikah zeidah an tuah? A tawi tein ka chim lai, lamkaltu pahnih kha nan rel si cun pakhatnak ah hin a hmaanmi tette, zeicah Bawi Jesuh nih khan vawlei cung khuazakip ah tette nan si lai tiah ti caah tette timi ka van chim ta lai. Tette timi cu a hmaanmi bia chimmi ka si. Thil a hmuhmi a theihmi kha a hmaan ning tein ka tette na si lai ti ka si. Asinain vawlei cung tette tampi cu thil hmaan lo chimmi an si si lo ma? A hmaan lo ning khan in an chim, a hmaan ning khan an chim lo. Tette ti an i ti ṭung. Asinain Bawi Jesuh nih cun ka sining hi thlarau nih aan fianter hna lai i nan fian ning bak tein ṭih lo tein tette nan khaan lai nan chim lai tiah a timi ka hong langhnak cu Peter le John kan tlaih hna. Nanmah nih thawngṭha nan chim ruang le tu bantuk nan chim ruang Jerusalem i a buai tuk cang lu le taw tein cawlcang ni cang. Dai te nan um lo ahcun tiah an ti hna lio ah an lehmi hna cu kan mit nih hmu i kan hna nih theih kan mit hrimhrim nih a hmuhmi thil chim le relnak ahcun zeihmanh nih a kan dawn kho lai lo. Bawipa bia Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Hi cu kuar tuk. Kannih cu kan chim ngam san kan fian set lomi zeidah kan chim ngam hnga ti. Fian taktak mi an ngei kan ṭih lai lo. Kan fian mi te cu ralṭha tein kan chim ko lai. An chim. Cucaah fian an i zuam. An fian ni kha an fian ning tein chim an i zuam. Kha lih chim hlah usih. Keimah zong he chel caan zong lih ka chim pah. Inn ka ṭin kan hnut do ka fale nih zian an hnut do an ka ti i a herh lomi ka va len mi kha thlacamnak um he ka hei ti pah hna. Mah bantuk zong kha lih si mu. Lih si. Lih ṭukṭak tete kha si lo a sining te kan chim. Sinan sining chim i a zai tukmi nupi le fale si lo ning ka biapi va ve. Mah bantuk sia kan cun an zai tuk sual lai ti hlen ka fawi te ve mu. Cucaah ralrin do kha hau. Lih kan chim lai lo, a hmaanmi thil kha ṭha tein thei kan i zuam lai. Kan chim lai. Pathian bia zong hi nihin ah thlarau nih thi thiang te fiantermi le lunglawmhnak ngeimi aa lawmmi nak hi nehsawh hlah hna. Nangmah keimah nih kan ngeih khawh lomi lawmhnak dawk ka ngeih ko cu. Bawipa nih pekmi si ko, nehsawh ding si lo. Si. Asinain zeitik hmanh ah kan philh lo dingmi cu tuan do ka chim bantuk khan thlarau lei zong ah zei bantuk zong ah keimah hi ka sang bik timi lungput um lo kan i khat dih ti lungput hi Bawipa nih duh. Kannih cu poinak cu sang do kan hun i hmu ṭhan lengmang. Tlawmpal te kha kan hun i sanh ṭhan lengmang tikah kan kedil fak do kan hun thlir tikah khan kedil thlir lo bu te i tluk le kedil thlir bu i tluk hi kedil thlir bu i tluk a fak do an ti cu. Ka thei lo ka tlu bal ve lo maw? Fak do an ti. Chim duhmi cu cu bantuk kha Bawipa bia nih a kan chimmi kan philh lo ding. Tette an si. A pahnihnak ah mi ngaihthiam nun an ngei tuk ning kha an khuaruahhar anmah zong kha. Zohhmanh an tlaih nai fung in an tuk na ti cu. Fung in an tuk nai a tu tu pawl zong cu tlangbawi pawl. Pastor cu kan si lo mu tlangbawi mu. A chel caan ah hin a zeimaw phun kin pastor hi an kan pu lengmang i vei kha si lo. An tuk an tuk nai leng an chuahter hna tikah bia an i hal. Kan nih a salo cun aya kha bantuk mi tuk le kha bantuk Pathian kha Pathian nih thluachuahnak va pe hlah seh. An chung nan inn te ko lai ke vei harnak an tong te ko lai ti nan zai hnga an nin zai lo. Pathian bia phuan le Pathian ram karhnak ca i kan tuah khawhmi cung te i tu bantuk ingtu i Bawipa nih a kan fial ve mi hi cu kan i lawm tuk ee an ti ko ta. A ṭha kho taktak ngaihthiamnak nun an ngei. Mi fahnak nun ngei lo. A ka tu tu pa ke hau dah si ti nakin zei ruangah dah ka tuk, thil man ruangah ka tuk, ka dirpimi biatak a si ruangah ka tuk ti thei cun cu bantuk ruang i innak nawl a ka petu Bawipa cungah kaa lawm kho ti kha Bawipa thluachuah a si. Kannih cu kha kan zoh ti lo. A chel caan do kanmah nih kan holh tam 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 i mi nan kan ti tikah hin thi deng kan thin ei hung. Zei ruang dah an ka ti ve ti kha ṭha ten na ruai e. Ka holh tam tuk ca pei si ti kha na fian ahcun holh tlawm naa zuam lai. Zei ruang ah dah mi hi an ka ti? Thil hmaan ka ṭanh lo ruang ah si cun thil hmaan ka ṭanh lo ruang cun e ka palh cang ko ta nangmah naa hmu lai. Nangmah na lungfak lai. Nangmah ka thlalang ah naa bi ṭhan kho lai. Asinain e ka tuahmi thil a hmaan mi zapi nan chim ngam lomi, zapi nan ngei lomi ka phuan i ka chim ruang bakah hi thil a cang ko ti na hngalh ahcun hodah ka tu, hodah ka vel, hodah ka si ti na zoh kho ti lai lo. Ka inmi cu ruang a si, cu ruang i innak nawl a ka pe i ka umpi tu cu Bawipa si tiah Bawipa naa lawm khawh ko lai cu ta. Bawipa kan i lawmh khawh ko lai cu ta. Kan zohmi thiam ka hau tinak kha maw? Kan zohmi kan thiam ahcun cucu ngaihthiamnak nun an ngei, hmuh khawh nun an ngei, an mit a fim. Cucu sunglawi tukmi si. Cun cu thlarau nun he rian an ṭuan tikah tampi ka chim ti lai lo. Mizaw man an damter hna i khuaruahhar in Pathian lianngannak an langhter ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiakmi si. Thawngṭha chim law num kho lo, mizaw mifak hna sin an kal tikah thawngṭha an chim, bia an chim, an dam, Pathian lianngannak a lang chin lengmang. Cuticun pakhat le pakhat a donghnak ahcun hmunkhat te an um, an i daw. Donghnak ka chim lai ke cu ka phungchim tawi lai ka ti kha. A ka rawk cang i phungchim tawi lai ka ti kha. Hmunkhat te an um i an ngeihchiah an zuar i an i hrawm ti pakhatnak ah. Cu dih hnu ahcun Pathian bia hmunkhat te ah ngai ṭi nau si tiah tiah biakinn ah an ra. A chim lawng si loin a ngaih nuam. Pastor zong hi chel caan ah hin mu kan Khrihfabu an ka ti tawn. Phungchimtu kan si, Bible kaimi kan si, pastor kan si. Tinṭan tuah i va vahter khe pastor va vahter i tinṭan bak man kai lo. A si lo. Zei bantuk minung kan sawmmi hna si zongah Bawipa thangṭhatnak le thlacamnak te kan sawmmi hna Hmaite kan kun i kan hna kan tun si cun Bawipa nih tampi chim a kan duh ve dak aw. Thawngṭha chimtu zong i chim a kan duh cu. Kei chimtu ka si lo, ka fialmi hna si hei ti phun i va pah. Ka pu bantuk phun si lai cu. Crusade va tuah ko law nan nih cu kei cu caan saupi rian ka ṭuan cang i nan nih tuah ko law nan nih caah meh ka va kawl lai hei ti men cu. Si lo, kan dihlak kha ngaih ding Bawipa nih kan duh. Kanmah hi ngai pengtu si ding Bawipa nih kan duh. Cucaah Pathian bia an ngai, Pentecost thlarau si mu maka. Kan ngaih peng hau te biakinn fut an ra biakinn rat an huam. Atuan an huam te tak ma nan nih hi. Zaun tipil Khrihfa hmurka chok kan i pumh lonak sau tuk a si aw. Pumh te hri ko an ti ai. Kan i pumh taktak tikah cun biakinn zong kan i tum lai lo zeitin kan tuah te lai ka ti. Kan i pum do do an huam lo do do. Atu zong ah hin cucu si. Aa pummi tete lawng hin an i pum, pum a nuam timi thlarau ngeimi cu i pum hlah ti zong an duh lo bantuk hin in inn ah to deidei mi an um ko cu tu hi. Va sawm na man an huam lai lo. Tangka balte phal ah hin facang pi hnih hrawng phal balte hin biakinn tiang cun rang hamak thei lo. Ma cu phun cu kan si. Phal phun, phal phun i thangṭhat phun kha Pentecost thlarau si lo. Thawhnak a ngeiter, kan thawhtertu thlarau ka si. Cucu thlarau cu Bawipa nih kan pek. Hmunkhat te an i hrawm, hmunkhat te an ei ṭi, an ding ṭi, an zuar mi an i hrawm, Pathian bia an ngai. Cu lawng si lo, leng ah an chuak i an theimi kha anmah le an theih khawh tawk cio in an chim. Kan mino hna zong ca kan duh hna. Thil tam tuk nih nan thiammi um. Atu ah hin thil pakhat ah hin chim usulaw tech vei pawl kan cula IT ti bantuk dirhmun zong nan chim khawh dih lai ca cun chan nih an pek hna, nan hmunhma an pek hna, nan thluak zong Bawipa nih an pek hna. Pakhat te hal kan duh hna. Na umnak kip ah hin Bawipa Khrih i na chung i a nungmi Pentecost thlarau in tette a khang i chim dingmi thil a ngeimi na si maw ti ka hal kan duh hna. Singapore ku um lio i ka chim tawnmi ka duh tukmi cu kan naule hi minung 12 hrawng kha Bible study kan tuah ṭi hna. Zarkhat chung i Bible study kan tuah kan i ton i an chim tikah hin kei cu baska chungah mu vei tarnu pakhat te kan i tong i amah cu Buddhist si, an pa cu Confucius si. A fanu hi Khrihfa si. Bia kan ruah i Pathian kong ka chimh ta manh. Mino tete nih khan dok ma ti kha an i zuam cu. Nan nih cu pul kan nih cu si lai lo, pastor hmanh hi kan si kho men. Zum lo tu kar lak pawng lak i kan um ahcun thlacam hmanh kan i ngamh ter lo kho men maw? Thla hmanh cam lo in pakhat pa hin a chim cu. Zia zum lo tu lakah thla na cam lo ti Pathian cu mit chinh lawng in thla cam u ti ṭung lo, mit chinh lo in thla ka cam hei ti cu. Mit chinh lo thlacam zong ka hau lo, kan i chinh lai. Ṭih lo tein kan chim ngam lai. A tette kan si lai. Amah kong a chim ngammi kan si lai. Atu an chim ding tam tuk um hi. Chim ding tam tuk um hin. A rawkralmi lakah hin sersiamtu dingah Bawipa nih thlarau kan pekmi kan si. A hmaan lomi thil a hmaan khawhnak ding ca i chimtu dingah Bawipa nih thlarau kan pekmi kan si. Cu Pentecost ni philhlonak ca i cu bantuk i Bawipa kan thangṭhat ni ah hin zeitluk in dah mi vanṭha kan si i mi sawsawh kan si lonak i hngal in thil ti khotu kan si ti i hngal in hmailei ah ṭuan dingmi tam tuk kan ngei ti i hngal in thangṭhatnak he hmailei ah kekar hlang dingah nihin Pentecost ni kan tuah ni ah hin Bawipa thlarau nih a thar in a kan sawm ṭhan ti kha kan dihlak kan thinlung seh. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak pe ko seh. Amen.